Nah, kagek ado lubang, nak tengok. Mano sih? Mano sih? Siap. Hup. Harus siap galo kito ni. Naik berlayar ya. Spiderman, Spiderman, Spider. Lubang. Cip. Insya Allah. Lubang lagi. Ah, ada. Nah, nempel aja deh. Ngapo kepala Basil? Oh, ngapa mulai getar, guys? Aku nak tidur dulu ya. Tidur dulu ya. Oh. Model apo? Bakso? Model apo bakso? Roti? Roti. Nah, tigo. Nah, kemarin sini ado yang jemuran. Apo pulo wong ini? Lokak nak tangani lah ini. Indomaret dio? 13. Indomaret. 14, 15, 16, 17, model roti sosis. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, Wah, hitam dah ya? 45, Wah, hitam lah ya? 46, 47, 48, 49, Oh, Karisma. 50, 51, Karisma ya? 55, Karisma ya? 53, 54, 55, 56, 57, Hari apa? 58, 59, Tabak har apa? 40, 50. Martabak har raya, tapi ayah lagi menceret. Oh, pempek be, pempek. Oh iya, galak. Ngapo? Di mulutnyo. Tangan ni masih di mulut. Oh, belum nyusu berarti dia. Dia dah susu kotak je. Susu kotak. Aus dia tu. Pempek apa ya, tapi? Agek kito nyari pempek yang lemak. Pempek yang lemak. Bang Napiri. Bang Napiri. Bang Jaki. Bang Jaki. Gelapnyo. Dah ah. Agak terang dikit di depan itu. Terang aja di depan. Bang Joni. Bang Joni. Bang Joni. Ah, dak dengar. Lagi husuk dia nak. Hah? Lagi husuk. Pegang dek pasir tu dek, nyampak. Lagi busuk. Lagi husuk. Lagi husuk itu apa? Husuk tu ibaratnyo tu fokus. Fokus lagi megang HP terus. Iya. Fokus. Fokus, fokus, fokus. Aduh, lucu nian ayah suara adek ayah. Lucu. Lucunyo suara adek cak kelinci. Lucu. Lucu. Ya malam. Ya malam. Apa? Makan bakso. Ya malam. Ya malam. Dia bilang malam. Malam apa? Malam. Malam ke malak. Malam ke malak. Kenapa Allah itu dikasih nama untuk malam? Malak, malak. Dah, maju lagi. Ah, cak mana aku nak turun? Iya, namanya turun. Dari mana? Cepat turun lah. Dia susu dalam. 200. Habis kita 200. Udah ada satu kopi. Ayah lah, Ayah, yang ngomong itu, Ayah, assalamualaikum. Iyo, pacaklah Ayah. Makan dulu ni. Belilah susu. Susu Krisma. Umak tu bae, dio becerito. Sudah, sudah. Mati dah. Sudah. Belum dikit lah ya. Getaran ini. No, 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 getaran. Agak angkat dikit, agak angkat. Nah, dia bilang. Kita ini nak jalan-jalan ini. Nak ke ini. Monas, Putri, Kemabang. Udah itu nak ke Sungai Lais. Jalan-jalan. Warawiri Palembang. Besar raya. Ah, jadi. Ah, itu polisi apa satpam tu? Hah? Getar. Getar? Apo getar?